Kay Kadudong, pang 8 na namin huli yan. Ha? Lapad kay Kadudong. Lumulupad. Oh yeah. Sige. Saan? Pupunta doon. Ay, Dory. Hala. Kaya nga. May isda pa doon yung parehan. Ha? Hagisan mo na. Uy, sayang. Lala. Ito na lang, boy. Wala. Sana hindi makawala. Sana hindi makawala. Pre, bilis. Wag naman. Nabuntot na eh. Ha? Sabi ko sa itan eh. Hala, gagi. Bunti na lang talaga mga Kay Kadudong, oh. Mga Kay Kadudong, oh. Gamay lang kayo talaga. Oh. Apat. 8 na.